bini puila swkang no afakai to no belai ke hambai marubo bini sajla mathangnai Jesu Kristo ni bumungbai toma himale jomuro chini opraku Rev Bahadur de Burma tongo tei busala Mark de Burma tei chini khoroksa taku Onil de Burma ang nije pastor Jyotirmoy de Burma tei uro chini taku jemon Milton tongo tei chini taku chongo tongbayo jomuro haimani chini samungke miyawo jom khobor mankha je chini kokborok bai elembak kok senai Tifang Rev BK Smith ni bihik ba bini mangsong bises Shirley bo sungsar yakari kaitor bai mon brum brum tongplaina bagi thangka asung agini simino joto khnaye phano sum khana nairo bises ke rochini Rev JB nijeno tongo elembak kok sanani samgo boro khorok thamni bisingo khoroksa tamkai Rev BK Smith ni bihik kokborok bai elembak kok semani samgo jottoni kabangku kokborok no type khlainai khoroksa bukhuk bo kokborok tui kaitoni kok sang mannani bo bini saklangma yafarmani bo sang sawibo sabaiya onbagai bo thangmani jorawo sang muitu khlaiye tini bonoti ba bini busai ba busarunoti jomuro teo kaham kai sinani khananan bagai chini buku okra Anondo Bala de Burma bai kok sana hini phaile buku okra Anondo Bala de Burma kha kaitor bai thangnai late Dikon Subi de Burma ni busaju je Dikon Subi de Burma ni nogono BK Smith te bini bihik Shirley tongai kokborok bai elembak ni kok sanani samungno chengo te khub khlainango bonbagi jeng khakawo tini BK Smith bises ke bini bihikno muitu khlai kokrok khnanani ba kok sai khna rijaknani bagai je tongono hingka chino buku okrano sobchaite appropriate koroksa byakti hini angma hino onbagi belai hambai chini buku Anondo Bala de Burmano tamkai nonosung obohai obostawni ni nogo khanakani ni musala tongo nahamjuk tongo musajuk tongo nang tabukni ni chakri samni opsoro nogo tongo kahamkai nang sino au ini ko sewi sino yasakha te nang kokborok sangmani no uttorina bagi tiarungkha nang khasrami ya sana himbo boseka bagi nono belai hambai jeng khakawo te khatungo nini tei belai khain nangmani jeng kokborok khanawon hini awon bagi nang jemokisa sai khnari mankha ke basang khushi mota te rochini Rev Bahadur de Burma nijino tongo boto tebo ogonotei sijak borok te sikrung translation ba kok semani samungo bo nijibo baithang upasthit tongo te busala Mark bobo tabu bufani pore translation ni samungo baithang nakoroi tongo te chubanai tongo rochini taku Onil de Burma te Milton de Burma jeng tini motamuti palkhaibo salaimam bisingo abrono khanalayana salayana ani poito tamkai mono khanama bai Tripuraha ba Tripurahani phataro bises kai kokborok kok kai sabui kaitoni kok khananai ro hamari manan hini ang khakao kaito lobjak thong gai jeng salaima khata belai khana hambai kaitona ang অনেক দিন পরে বা যে মুতো মামা জগতেই সাবান মেডিসিন দিছে না আমার তো খেসরা পাশে পড়ে থাকে দেবা মাতে পেটা দিছে nang samani segan nang salam sumnani je musumani akok no samani segana bisisa manjui masabi sinaika New Zealand Baptist Missionary rokni bisingo Soy Tripuri rokni bagi nei missionary ngi kainai kha Rev BK Smith bai diki
kaijak ma logi no borok bisi New Zealand no tongliya Tripura phaina neinai borok kaijak mani yagulo no jahaz bai se phai buile flight bai se phayo borok khai jahaz bai se phayo mani belai no wana ma singsa phaimani yagulo mkai oro tongnani bagi to oroni kok manani nango abun bagi oroni kok salai kok mani nangkuk mani mkai English to kering saimanai ro tongbayo sugo aipono Tripura o tongnani mkai hati haba sana mkai kogwan di serina nango tei missionary ro kogwan di serin phakeba bobo kogwan di serina nei language school bobo kogwan di serina bagi kogwan di serin paisa sok paisa Tripura phai sok paisa mkai Azorao Tripura Theological School ni kaisa Bible Training Center dongo aro bo samung khlai beja abo bo balani nai abo Arundhiti Nagar Mission Compound aro no je jorao yang bisrangon amsoini deborma hnairo kokborok sanairo Christian ingkha ungmani ya gulo hngkaino bobo phai sokoimani jora angkha abo angkha 60 ni ulo bo 62 de busbo phayo 1962 ang abo accurate ya anaron paraw kai sejak to bo khlo phai tamung kha manile o katal Christian rokno Bible ni kok phrenga nangnai neinai yang bisramon amsoyo puila Christian nai rokno Bible training khlairena nei a Bible school atalangi borno borti khlairi beja abun bisingo tinio seng interview nana nei paimani anandowala ni bufabo jisuna rammani kutung ba abun bagi bonobo Tripura Theological School seringna ni bagi Bible seringna ni bagi bihi busak khoboi bebak no Edinagar, Arundhiti Nagar Mission Compound plangi thanga. Bisik tam borno training rekha. A training manai rokni bisingo hangkai sini Tripura hani puila kokborok sanai rokni bisingo kothma kaham pirna ni bagi Komol Debormano songjak mani. Komol bo a dolo khobja. Abun bisingo Komol simia. Komol ni logio a jorao tinio borku baptist mothani tabu dikon chini logio onil deborma tongo bini kamini bo afro Christian katalangnai Mongol deborma no bo a TTS training o tlangi thangka abun bisingo komol hngkaiba chini borok ni bisingo puila kaito ni kok pirnai songjakha abo amsoi kaisani bagia Sara Tripura ni bagi Mongol deborma hangkai chini borok ni bisingo deborma nairok ni bisingo puila dikon songjakha abungkha borku motha aro borok kuthum lai yang koloni tei juktoli tei bastoli tei khai khoboi joto Christian tongnai aro kuthum lai maba abuno motha neili ko nice khlai Mongol debormano dikon songlainya omo haikeno Visramgons amsoyo Jisuni kothma kaham pirna ni bagi bini motha songsana ni bagi missionary ro samung sengi thangmani a samung sengi thangthanio paithago BK Smith nukha tamo manile o borobro ko ganji bai no mar sabo ko ganji Bible no ma poriwo ang badolo khoroksa premi pita tumi ontor jami ni sablai girja khlaile mani bangla bai muito mano ang puila sini borok ni bisingo girja ma khlai mani hingkai tabuk tinio sen interview nana nei khai mani sini buku Anandowala somni
नगो गिर्जा खलायो हाइफानो मथानि बुमुंखाय बास्तलि मथा अच्छा दिकन सुबि देबुरमाखाय ताबुक जे इभान्जेलिस्ट कमल देबुरमा ते दिकन मंगलबाई बर बाक्सा ते ट्रेनिंग नालाय बाक्सा बाक्सा बर बाक्सा काइनो ट्रेनिंग नालायो आं काम काइनो मुतुमानो अबुन बागै तिनिओ पाइथागो बीके स्मिथ नुखा sak sakni kok baya ngke sugia jese ke pano ang tripuri mission ni missionary ngi pengaba kok borok serengna nanai nai kok borok serengna ni bagai musongkha serengna ni ngkai to kok borok school krei omo kamio soi deborma hnai rok ni kamio thangi tongui angkai kok borok serengi manla abun bagino bo पुइला गामसाकफ्रा थाङै नायखा गामसाकफ्राव थाङै नायबा आरोनि कक बरक ब सोरङै इसा मिसा सङै kokthai rokno soyoi tei bunyaro थाङै tei kubun rokno थाङै sङैखाय gothok thaya abuni yagulo hke kongolpuro थांगवा महारानी wo चंद्रधन देबरमा संनि मास्टर चंद्रधन देबरमा संनि आयां आमसोयाव थांखा आयां बो kokborok किसा किसा फेरजा abun bagi paithago हमखाय तामो मानिले यां थाङै नायसेनो नै बिश्राम मनल बखा फायैनाय यां जुतलि गामियाव हायै अर गिर्जा खलाय खलाय फैमाबा अरनि कग्रकनो बो नुट खलायका नुट खलायमानि यागुलो कम्पेयर खलायनायका यांनि ओ आमसोयनि kokthaiनो हमखाय यांनि kokborok नै तंनाय borok ro आ kokthai rokno kisisa phano borok romui mano abun bagi kha songkha tamo neinai mo jese panungthun बिश्राम मन्स आमसोयनो आन थाङै kokborok मा सोरनाय नै आनन्द बाला संनि गामियाव आनन्द बाला संनि नगो तंनानि बागैनाय पाइथागोखाय फायजा हाइफानो नग्रै बलाय खायरक सुसुको आबोलासि जागनाय को बुमिया आजराव जों नग बो गोबां तांगिया सिनि नग बाराबो आसक बांगिया आबुन बागै आनन्द बालानि बुफा दिकन सुबि देबरमा वानसुका bini musuk khamani nok tongo musuk khamani nok abo abo wani wal sudu seya wani buya bera swkang ne ang mitumano abuna ang nugruglia bera abuno muski bai lepe kha muski bai lepe oi aro arno tongsinai ni songoi aro tongphaiya belai khai khairuk susu ko ajorao sini borok ni to khithai nograbo krei tukuna nograbo krei tei nungjangnai tei khor kahambo krei filter robo krei haifano bebak no wan sukmani yagulono asuk tong kesabo phano tongui serna nanai nei sakni tongthok jathok no beba yakarei BK Smith bini busa khoroktam tongo busa khoroktam ni bisingo okrakai keron boroi aboni kusumkai mar abo kosar sela jotoni kusumkai Jeffrey abo aproporiako serai abon bagai tamungkha manile a busarok khai a khorok ni rok Darjeeling o Mount Harmon hostel toni poribo okra khorok ni no busla kusuno tubui tabu miao thijanai bihi Shirley no tei kabuk anando bala songi nogo tongphaijaka borbo je mansak subakha abun bagino borok aro tongui kokborok no bahake serengi manai nai wan sukma bai master to grei sa phrnai
wan sukha kokborok serna kai a kogan jero bo bisi manthaya abo hai rok bai no ungnani nangnai ni nai anandobala ni no dabura data mo khoroksa musuk muruk murugo sarigo khai BK Smith musuk murugna ni bagi abura bai khai tesrai rok bai khai musuk murugo sarigo kai no Kaya sati kiri kaya tayo sati ewe nude boy tuyoi half pant kanai musuk murug langka apro anandoni bupa bai bini kaka sai khnar mani ko kan pokya angmang kok kisa kolok kai mas sai kan Abo po year na abo 1962 ni kisa 1962 ni ulo Sini musuk matang tongo Nen Aku kakak. lang sinay lang apro tay musuk murugna nanglia botong sak bomang murukha omo hai khai tongui thangmani ba abon bagai nok kaisa hai kai tonglang mani ba sentinio Shirley Smith thimani yagulo sini bagai asep kai sakno ya parlangma rokno untuk lai borom khainani bagi se tenio sini bukuk ananda balano kok boleh baik thang se tong mani ba baik thang nuk mani ba abono sungna ni bagai sem ma phailai neng zora romani bagai nono belai kano hambai maro BK Smith ini poribar bai uro phaipro tar bukokrani ni boyos pusun khafu ni jen muito man mo Seven eto puriba class 7 8 to pori Islam oleh 7 8 tingkai 11 12 bosor Ungkan bagi sih Terus orang neng to khasi suka kasih boro norok bai norok ni nogo tonglang pro বিশেষ kai BK Smith bai bihik sebli kokborok rok saidi malang kha Apa ke bos kasih Bos haisi. Kata Oh. Bihi kelas asak saini Prothom to boro phaikya bos kasih phaikya ka bos kasih tongkha itu sapa sudah suka aku jualan yang ke usen musuh kamar konek mana bokta aku yang kuni biar tak kok mau cincin ke kai kata aku enggak kai kan ke tolong ke bonga keran sih tamu kok mah banyak aja ke bawa bong botol cincin tuhnya kadang-kadang yang dikirinya aja disun putsu kayak acha dikirinya aja kok iya aku tahu kayak gitu they call by you out of tango jadi kena ibu gitu like that kosong baik berang ikan apa nak habak tu kau tangkap kau habak kau ni golak kau tangkap sabo sebli de golak kau tangkap awan tu kau musuh kereta itu kau buma sungbai ti khoglayo bomas mami bar baru sungai zaman apa mungkin aku bakso kau tu cikan sahaja aku kasih bakso cincin kau atau dan bis kredit apa nggak dari ke aku tu no itu ini cikan ke dia punya orang batak kok satu le nggak kena jatuh nung baik kok kayak san kopi nung kayak nono bori wa pro ini aku boys kau oh pues ko da kopi nung kayak ang wasin nung ini ba kau ya saya mau minta tanah kekal aku nak kopi ni punya bumbu saya mana mau mana nang baru potong mana ini baru ke boys kau baru kena macam kopi nung lagi ni raisa lagi ni tak raisa ini sate yang kan abang kena besar lagu kalau ke sinogro tangi mai rusak kata ko oh besala kusu Jeffrey 이제 우리 마사이 거기 신호 거기 잡고요. 왜 신호 그 비시사야. 왜 가기 신호 비시 하선 그래. 가기 너. 아 그래서 그럼 뼈모 꾸누사야 마시미 코데 이렇게 한. 마이 코데 고 와이차 하 나다. 나가고 뭐 하게 파이다. 내가 뭐 막한바 양바 그서처럼 자인 사가 양이라. 마음은 이제 비로소 보고 바강 시에 말은 다 부서처럼. bin boyos busuk na pro Jeffrey ni Tim bosor. Aku kotor dah, kotor makan. Kotor makan.
अच्छा तेगेसा ओ बसाई रेवरेंड बीके स्मिथ तो मुसुक मुरुक थानी रोक थानी kokborok sermo bihik serlika abo hai jorau tuma khai beri rok bai mili kok sama ati rok ta ati rok khai mili khai bo samu rok sana mo samu sana me ko saring bai ke di sara ta ko ni bai ni phagedi ne ka pura bo plan khai asu sala ni kopi ni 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 khase bala na pura ga kopi ka khase khabli ya bora na sa di mani ne ka तेगेसा ओ जे मिसेस सिडली ओरो जतो दिन बा बिसे तंगलांखा आफुरु नों तो इजा खाबुसिका 6 7 से परे तंखाबा आफुरु बीके स्मिथ नि बिग मिसेस सिडली नो तंग केसे तंग थोगिया तंगना मुसुमलिया कष्टं खारो आतिरो सासा हियाना बुखु फाया एंगे बिनि तंगमुं बाय नों बुति बुजिया फ्रुबो तंग थुक जायगा नों तंगना बुजिया बुन काम ताम नों बिसिंगो खाय तंग ताम बना बाय ले kan tong ताम कोनो तंग थो yang बारो मुखां मुगिया खा yang बारो नंगिया एंगे उपसर लन से माइरो सा के से बुनारो बिस्ता देखला ओ माइरो खबिसा खाय बथानि ओ माइरो खबिसा आपुन गान बो आ बुने माइसे लोइन थांला हा गनो माइसा ना टाइम गनो ता इंगे सिनं का किन से ना बोतांग माइसा ना टाइम खो बका खपसला अच्छा इंगे माइ संदि नो सब साबो सिरली माइ संदि नो बिनो जतो माइ संबाय उता माइ संया बसला हिंता इंगे बुमा खाय मानो साइखना गदा का किन से ता खसिना का किसमा बा इंगे ano para thangkai desa thangkai mai kri bo mai se masama oi ka lu ke kostung yen ni mai sa ke buino mai sambai mai songdi mai sa ni pisa no soya mai songdi o mai songya ni ba bise bokabu eng itu tak ko samu lo ke samu la ya acha ni je nu to mukhaba o sahib busa bikesme ni busa zifri kapro जेनी तिपरा सारो काप मा हेके दे काप बुद्धि का खरान बुद्धि का हम खाबो के काप के किसा सुदा की मा हके किसा काम ए पुं खा आई पुं खाता को लेकिन दो कि छुबु किल किरिया किरियाव दा होरा ते को किरिजा 신농 수면 사세 किसा वाला ते दामरा बे खितारी देखा ना नांगिया मुते या गाना किसा ना खाता जे अमन के किरिजागे काका कुम आपु सिन बांग पोन का के काम आबो सिन काम के काम ते काम ते तो ता किरिमानी कोक सका